Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы амчыбжьазтәи ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара алкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы. Ҳаҳҭнықалақь ахаҿра зырԥшӡо апальмақәа ашәарҭара иҭагылоуп. Иарбан усмҩаԥгатәқәоу аҵлақәа реиқәырхаразы иҟаҵоу? Аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи аҿеиԥш ҳтәылаҿгьы аекологиатә проблемақәа рыҽдырҭбааит. Ари атема ала ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савели Ҷыҭанаа. Ҳтәылаҿы есыҽны иазҳауеит агрипп зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара, иҟаҵатәузеи ачымазара аҿиара аанкыларазы? Ари амчыбжь азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит атәыла амшынҵқәа рҟны аԥсыӡкра азҵаатәқәа ирызкны. Иара убас ақыҭанхамҩа аминистрреи аекологиеи аԥсабарахьчаразы аҳәынҭқарратә хеилаки рнапы ианиҵеит аԥсыӡкра амҩаԥысшьа ауаажәларра ирбарҭан аҟаҵара. Атәыла ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аҿаԥхьа ҭӡаны иқәыргылоуп аԥсыӡкратә наплакқәа ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо ахылаԥшразы изыхәҭоу аусмҩаԥгатәқәа разгәаҭара. Иара убасгьы аԥҟара еилазго Аԥсны адгьыл ҵакыра аанрыжьразы аусмҩаԥгатәқәа рыдкылара. Атәыла ахада иара убас аҳәынҭқарратә ҳазаалхратә хеилак анапы ианиҵеит аҳәаа иахырго аԥсыӡтә аалыҵ агәаҭара аус арӷәӷәара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит атәыла ауааԥсыра азеиԥш уаажәларратә шәҟәқәеи анхаразы азин шәҟәи рыҭара азҵаатәқәа ирызкны. Аԥсны Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорттә усбарҭаҿынтә ишьақәырӷәӷәо аинформациа ианаамҭоу аус адуларазы ацентртә алхратә комиссиа ашҟа инеирц шахәҭоу. Ҳаԥхьа ишьҭоу аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа инарымаданы. Аҳәынҭқарра ахада идҵаҟаҵарала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи араионқәа рхадацәеи ауааԥсыра ртәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра аус арццакразы аинформациатә усура дырҿыцуеит. Ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа мчыбжьык иалагӡаны ари азҵаара аганахьала имҩаԥыргаз аусурақәа реихшьаала ҟарҵароуп. Ари амчыбжь азы Краснодар имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба зхадараҿы дыҟаз Аԥснытәи аделегациеи Краснодартәи атәылаҿацәа ахадара ахаҭарнакцәеи реиԥылара. Краснодартәи атәылаҿацәеи Аԥсни еиднакылоит агәылеимабзиаратә еизыҟазаашьақәа рыдагьы азакәанԥҵареи анагӡаратә мчрақәеи рҟны акыр шықәсатәи аԥышәа. Иахьазы аганқәа еиқәышаҳаҭны иазырхиоуп 2019, 2021 шықәсқәа рзтәи аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны еицымҩаԥгахо ауснагӡатәқәа рпрограмма. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи Краснодартәи атәылаҿацәа агубернатор Вениамин Кондратиеви апрограмма ҿыц официалла рнапаҵаҩра азгәаҭоуп есышықәса Шәача имҩаԥысуа Урыстәылатәи аинвестициатә форум аҟны. Иҳаҩсыз амшқәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә мазара ахатәтәразы аилатә коллегиа аилатәараҿ ихыршьаалеит 2018 шықәсазтәи русура алҵшәақәа. Иазгәарҭеит иҳаҩсыз ашықәсазы русураҿы ирылшаз, иара убасгьы изхьымӡаз атәы. Раԥхьаӡа акәны иҟаҳҵеит иҿыцу аметодологиа аҳәынҭқар имал амҩаԥгара азыҳәан. Иахәҭақәоу аусқәа иҵегь имҩаԥгатәқәоу рацәоуп, азакәанқәа ахьыԥсахтәқәоу рацәоуп, аминистрцәа реилазаара иаднакыларан иҟақәоу азҵаарақәагь ыҟоуп. Зегьы абри ашықәс ҳазҭалаз азыҳәаны иӡбатәны иҳамоуп. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳтәылаҿы ирацәахеит агрипп ачымазара зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Убри аан свиной грипп ҳәа изышьҭоу аҿкы чымазара зыхьуагьы ашәҟәы иҭагалоуп. Иҟаҵатәузеи ари ачымазара аҽацәыхьчаразы, еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ахьшәашәарақәа шааҟалалак, агриппи егьырҭ ачымазара аҿкқәеи зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр еиҳахоит. Ахәда ахьаа, ашора ахалара, аимҳәа, абарҭқәа зегьы агрипп чымазара аҷыдарақәа роуп. Агрипп еиҳарак изыхьуа зиммунитет уашәшәыроу ауаа роуп. Ари аҿкы ачымазара заа ахәышәтәра уаналамга иулаҽуеит, анаҩс ахәышәтәра иаҳа иуадаҩхоит. Убри аҟнытә раԥхьаӡа агрипп асимптомқәа анцәырҵ, урҭ зхәаҽуа ахәшәқәа ауаҩы идикылароуп, аха еиҳа еиӷьуп заа иахәҭоу апрофилактикатә уснагӡатәқәа рымҩаԥгара. Уажәы хәыҷык иаҳа ирацәахеит ачымазцәа, ОРВИ зыхьыз, аха уи есышықәса убас иҟоуп, амаска ныҟәгатәуп, насгьы ауаа рацәахьоу шәымнеироуп, шәҽанышәкылароуп, уи ахәарҭа мазара, избанзар ачымазара даара ирацәахеит. Ачымазара змоу аҳақьым иахь дааироуп. Ааигәа свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара Қырҭтәыла иахьцәырҵыз азы Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура Егры аӡиас ала Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы аиҭанеиааира ааннакылеит. ҳтәылахь ари ачымазара бааԥс миасырц. Аха убас шакәугь, ҳтәыла ауааԥсыра ари аҿкы чымазара рыдырбалеит. Урҭ уажәы ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны ргәабзиара шьақәдыргылоит. Ари ашықәсан ҳара иҳамоуп аҳәҳәа грипп ҳәа захьӡу ачымазара, лабораториала ишьақәыргылоу адиагноз змоу ачымазцәа. Урҭ даара иӷәӷәан инаргаз, аха уажәшьҭа нахыс рыԥсҭазаара уашәшәыра иҭагылаӡам. Ҳакәшаҟны хҩык роуп иҟоу макьана лабораториала ишьақәҳаргылаз адиагноз. Егьырҭгьы ҵабыргыла, даара абри аҳәа грипп асахьа змоу ачымазарагьы рымоуп, аха урҭ макьана анализқәа ҟаҳамҵаӡац. Ачымазцәа ӷәӷәақәа иахьатәи ала иҳамаӡам, избанзар агәабзиарахьчара аминистрра ахәшәқәа ҳарҭеит, ианаҳҳәа асабша ахәшәқәа ааргеит, ачымазаҩцәагьы даара ирзеиӷьхеит. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит, заа алаҵа ҟазҵахьоу ауааԥсыра агрипп чымазара рыхьыргьы, уи иаҳа имарианы ирхыргоит ҳәа. Свиной грипп ҳәа изышьҭоу аҿкы чымазара бааԥсы аҽацәыхьчаразы аспециалистцәа иахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит авакцина аҟаҵара. Апрививка Гриппол ҳәа егьа шықәсаан иҟарҵаз иара иалан убри аҳәа грипп аанызкыло авакцина алан. Урҭ авакцинациа ҟазҵаз, урҭ иаҳа иуашәшәыраӡам, аха ачымазцәа, уи адагьы ачымазара змоу, згәы ачымазара змоу, зрыԥҳа ачымазара змоу авакцинациа ҟарҵазаргьы ирхыргар ҟалоит уи ачымазара, аха иаҳа ирласны иалҵуеит. Убри аҟынтә авакцинациа уи раԥхьаӡа игылоу профилактикоуп. Еиуеиԥшым ачымазара аҿкқәа еиҳаракгьы рыхьыр ауеит ахәыҷқәа. Ачымазара анцәырҵлак, иаразнак аҳақьым идҵаалатәуп, избанзар ахәыҷы ианиаамҭоу ахәышәтәра анимоу ачымазара ихгара уадаҩхар алшоит. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа иаднакылаз ачымазцәа рхыԥхьаӡара акырӡа иҳаракын. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Игорь Џьапуа иажәақәа рыла, араҟа узыцәшәаша акгьы ыҟаӡам, ахәыҷқәа иаҳбахьоу авирустә грипп ауп ирыхьуа. Аимҳәа аганахьалоума, нас авирусная инфекциа ҳәа изышьҭоу убарҭ ачымазцәа хәыҷык ирацәоуп уажәтәи аамҭазы, аха епидемиа уҳәартә еиԥш иҟаӡам аҭагылазаашьа. Нас исырҭынчыр сҭахуп ҳахәаԥшцәа, H1N1 ҳәа изышьҭоу, нас асвиной грипп ҳәа изышьҭоу уҩыза макьана ҳаднамгалаӡац, алабораториа аганахьала подтверждение змоу уҩыза анализла иҳамаӡам ачымазцәа. Егьыс нас 5-10 процент ҵыԥх иаҵкыс сынтәа хәыҷык ачымазцәа рхыԥхьаӡара еиҳауп. Сынтәа Аҟәа ақалақь Ахадара агәабзиарахьчара аусбарҭа иаанахәеит агрипп чымазарақәа А, Б ҳәа изышьҭоу алызкаауа атестқәа 200. Хара имгакәа урҭ ҳтәыла амедицинатә усҳәарҭақәа ирызшахоит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ҳарҭ атестқәа цхыраагӡа духоит авирус чымазара аилкааразы. Атестқәа рхыԥхьаӡара ахьмаҷу инамаданы, урҭ рхы иадырхәоит еиҳа ачымазара злаҽны иҟоу ауааԥсыра рҟны. Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева аҳақьымцәа ирзеиҭалҳәеит атестқәа рхы ишархәатәу. Этой палочкой нужно взять, и вот картиночку я вам буду показывать, и тщательно пройтись по носовым ходам пациента. Так, чтобы хорошо, ну, как даже клеточки с носика взять. Затем открыть вот этот флакончик. Поместить эту палочку во флакончик, вот как вот здесь нарисовано, и хорошо-хорошо ею там поболтать. По стенкам флакона, то есть, чтобы максимальное количество материала смылось вот с этого тампона вот в эту жидкость. Выдавить прямо его об стеночки, ну, вот с внутренней стороны, закрутить флакончик и ещё несколько раз вот так хорошо потрясти. Потом вскрываем вот этот пакетик и вносим четыре капли вот этого раствора, после чего ждём около 5 минут. Если появилась одна зелёная полоска, это контроль, и больше не появляется, вот мы ждём 5 минут, мы ждём 10 минут, и кроме зелёной ничего не появляется, значит, у нас не грипп. Всё, что угодно, кроме гриппа. Если появляется, кроме зелёной, красная полосочка, то это грипп типа А. Если красная не появляется, а появляется синяя полосочка, то грипп типа Б. Аҳҭнықалақь аԥҭекақәа ҳахьрыдҵаалаз иҳарҳәеит, иахьазы еиҳарак ауааԥсыра иаархәо авирус чымазара иаҿагылоу ахәшәқәа шракәу. Иазгәаҭатәуп ачымазара аҿкқәа еиҳарак ианцәырҵуа жәабран мзазы шакәу. Убри аҟнытә аҳақьымцәа зегьы еицҿакны излазгәарҭо ала, уи аҽацәыхьчаразы заа авакцина ҟаҵатәуп. Убри инаҷыданы хара имгакәа ҳтәылаҟны ицәырҵыр алшоит абҷы чымазара. Избанзар, иҟоуп еиуеиԥшым атәылақәа рҿы ари ачымазара аҿиара ахьаиуз. Иаҳҳәап, Украина, Урыстәыла. Араҟа уи аҽацәыхьчаразы ианаамҭоу алаҵа ҟаҵатәуп. Алиа Қаҭраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазну амчыбжь азы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы Аԥсны аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр иқәнаргылеит Шекспир иҩымҭала аспектакль «Амбжьа-хлыбжьара» захьӡу апремиера. Аспектакль ахәаԥшрахь имҩахыҵыз ауааԥсыра гәахәара дула ирыдыркылеит. Урҭ рнапеинҟьабжьқәа акраамҭа еихзыӷьуамызт. Аҿар зегьы ибзиан ихәмаруеит, сара абри нас аӡә далкаан, абри деиӷьуп, деицәоуп ҳәа сҳәар, рыжәлақәагь цқьа исыздыруам, ихәмаруа зегьы сгәаԥхоит, аха абри акостиум аҟаԥшьқәа зшәыз Сақаниа ижәлоуп ҳәа сарҳәеит, Мдар Сақаниа. Абри аҷкәын ихәмаршьа сара нас икырынтә сааиқәахьеит, есымша абри аҷкәын далыскаауеит, абри ихәмаршьа актиор ҟазарыла. Ихәмаруаз зегьы цәгьа ибзиан ихәмаруан. Сара абри саныҷкәыназ аахышьа атеатр сышцаауеит, агәаахәа ду сзаанагоит, аха уахакы еиԥшымкәа убас агәаахәара соуит. Уажәы ҳаиасуеит ҳтема хадахьы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы ирацәахеит уаанӡа араҟа иуԥымлоз ахәаҷамаҷахкқәа. Урҭ аԥырхага арҭоит араҟа изызҳауа ашәаԥыџьаԥ. Уажә ашәарҭа иҭагылоуп шықәсы рацәала ҳтәыла ақалақьқәа зырԥшӡо апальмақәа. Иарбан усмҩаԥгатәқәа аҵлақәа реиқәырхаразы иҟаҵоу уҳәа ҳазҵаарақәа жәпак рҭак ҟаиҵеит Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савели Чаҭанаа. Ирацәахеит Аԥсны еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа. Нас изыхҟьои убри, ишԥаҟалеи иара абри, нас ирҳәоит еиҳараӡак абри 14 шықәсазы иҟаз Шәача Олимпиада иахҟьаны убрантәи иааит ҳәа, нас абарҭ амармалташьтәқәа роума, мамзаргьы егьырҭ ахәаҷақәа? Урҭ Евросоиуз еиднакыло аҳәынҭқаррақәа есышықәса иаԥырҵоит асиа, абарҭ ахәаҷамаҷа ҿыц ицәырҵыз Европа атәылақәа рҿы. Убри асиа еиднакылоит 50 хкы рҟынӡа. Убри 50 хкы рҟынтәи Шәачатәи арегион аҿы иуԥылоит 20 хкы абарҭ. Убарҭ 20 хкык рҟынтәи Аԥсны иахьа иуԥылоит бжьы-хкык. Ишԥалшахеи абарҭ абрахь раара атәы ҳҳәозар, нас ари, естественно, миграциа ҳәа иашьҭоуп, дара убарҭ ахәаҷамаҷақәа аинвазиатә ҟазшьа рымоуп. Уажә иаҳҳәозар, абри Шәача Олимпиада аргылараан, хымԥада, иара Шәача аспециалистцәа ҳҩызцәа ишырҳәо еиԥш, аҵиаақәа анааргоз, убырҭ ирыларшәаны иақәгәамыз ахәаҷақәа аанагеит, иаҳҳәозар, ашыц зфо, огневка ҳәа изышьҭоу. Шәача ианааи, Шәачантәи ани дара рыԥсҭазаараҿы стадиак ԥарԥалыкь аԥшра амоуп. Аԥарԥалыкь, огневка атәы ҳҳәозар, 15 километр иԥыруеит. Ԥсоу ахыԥраара умак аҭахӡамызт. Иаахыԥраан, иааин, иахьа ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны ашыц даара ашәарҭа ӷәӷәа иҭагылоуп. Хымԥада иҵҩааит шьаҭанкыла абри Бзыԥ аҩхаа мацарада. Бзыԥ аҩхаа аҿы убраҵәҟьа ҳара аҳәынҭқарра аҟынтәи азингьы ҳамоуп, ҳнапгьы ианҵоуп убри амҩаԥгатә усқәа, убри иҟаҳҵо аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны иахьа Бзыԥ аҩхаа аҿы еиқәырханы иҟоуп ашыц. Ахәышәтәра ҟаҳамҵар, иара инхаз ахәыҷгьы ҳцәыӡуеит, уи усоуп. Ашыц бнақәа ықәҵны иахьыҟоу рыҵаҟа агәаӷьсақәа уаанӡа икаԥсақәаз ирыбзоураны ашыц аара иаҿуп. Арҭ шьақәгылап ҳәан агәыӷрагьы ҳамоуп, хымԥада, избанзар, миллион шықәсала изызҳауаз ашыц иҟалахьан иагьа мыҟәмабарақәа, аха абарҭ амыҟәмабарақәа ириааины иахьа уажәраанӡа иааизар, абригьы иаиааип ҳәан сгәы иаанагоит, нас ҳаргьы ауаҩгьы хәыҷык ацхыраара иҭоит. Аинвазиатә ҟазшьа змоу хкны иҟоуп апальма зфо, уи пальмовый долгоносик ҳәан изышьҭоу. Убригьы ақәнагалашьас ишыҟалаз усоуп, Шәачантәи арахь иааит. Уигьы астадиақәа руак аҿы аԥарԥалыкь ԥшра амоуп. Убри аԥарԥалыкь аԥшра ианԥарԥалыкьу, убысҟан 5 километрак рҟынӡа иԥырыртәи алшара рымоуп. Рыцҳарас иҟоу арҭ пальмовый долгоносик ҳәан иҟоу урҭ ԥырхага зырҭо апальма абри зшьапқәа шәпоу, элитные виды пальм ҳәа рымҳәои, абри зшьапқәа шәпоу апальма ԥшӡақәа, убарҭ роуп еиҳарак ԥырхага змоу. Реизҳарҭа аҭыԥ аҿы акәтаӷь нагәылаҵаны, убраҵәҟьа иагәылиаауеит даарада абарҭ ахәаҷақәа. Нас ахәаҷақәа реизҳара азыҳәан акрырфароуп азы, амни точка роста аҿы иҟоу амякоть ихаауп, игьамоуп азы, убри ишырфо, ишырфо иаарымпыҵыԥсоит апальма. Апальма убри азгьы аҳәынҭқарраҿы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа, иалархәны еиуеиԥшым аспециалистцәа. Нас иқәгылан ҳаԥхьа адҵа Аԥсны изызҳауа апальмақәа аинвентаризациа рызура. Иагьыҟаҳҵеит Ԥсоу инаркны Егрынӡа апальмақәа изызҳауа аинвентаризациа. Ну, хымԥада, ҳара ҳзыҿлымҳаз апальмақәа, уи абри элитный вид ҳәа сызҿыз. Ажәакала, иахьа Аԥсны изызҳауа апальма хкы бзиақәа рсиа шьақәыргылоуп. Нас иаԥҵоу акомиссиа убри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа рнапы ианын хәшәыла абарҭ рыхәышәтәра, апестицидқәа рыла рыхәышәтәра. Сынтәа иҳаҩсыз аԥхынразы имҩаԥаҳгеит убри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа, администрациа, Аҟәатәи администрациа алархәны, нас уаатәи аспециалистцәа ҳацырхырааны. Аха иагьа ус иҟазаргьы, макьаназы иаанкылоуп рыҿиара, аха ҳаиааит ҳәа макьана аҳәара ҟалаӡом. Убри аамҭазы иазгәасҭар сҭахуп, иахьа Аҟәа ақалақь аҿы абас 13 рҟынӡа аҵлақәа, апальмақәа шԥаҳҟьахьоу атәы. Ахәаҷа абиологиа инақәыршәаны ахәшәтәра мҩаԥаҳгон ҳауа ԥхарра 15 градус еиҳаны ианыҟаз. Нас аӡынра 15 градус еиҵаны ҳауа аԥхарра анышьақәгылалак, ҳааҟәыҵит уажә макьана азыҳәан. Ҳгәы иҭоуп ҳалагарц март анҵәамҭа, апрель, ну, аҳауа аԥхарра шыҟало еиԥш. Иахьазы иҳамоуп, аҳәынҭқарра аҟынтәи иҳадҳгалахьеит ахәшәқәа. Насгьы иазгәасҭар сҭахуп еиҭа, Ҭенгиз Царба абра ажәлар ирылаҳәаны, волонтер ҳасабла Ҟәрышь еизганы, нас ахәшәқәа аахәаны, уигьы иҳаиҭеит зныкымкәа. Уажә ҳаицәажәон иаргьы саргьы, ҳгәы иҭоуп ҳазҭало аамҭазы, ҳналаго ахәшәтәра аамҭазы, алшара хәыҷык рыманы иҭацхыраара ҟарҵап ҳәа. Способы борьбы с пальмовым долгоносиком. Здесь в тубе располагается и препарат, и аттрактант, который наносится в виде пасты на дерево. Жуки прилетают, и когда они соприкасаются с этой пастой, их поражает пестицид, инсектицид, который входит в состав этого препарата. Это новый метод, который мы собираемся предложить. Аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар иаҳирбо ахәшә апальма ҵлақәа аԥырхага рызҭо абжы ашьразы рхы иадырхәоит. Иара аҵла ахаҭа аԥырхага анаҭом. Роман Дбар излеиҳәаз ала, аԥхаррақәа шыҟалалак ахәышәтәра нап адыркуеит. Зыӡбахә ҳамоу абжы, 100 шықәса зхыҵуа апальма ҵла мызкала иԥхасҭанатәыр алшоит. Ҳақалақьқәа рхаҿра зырԥшӡо мазараны иԥхьаӡоуп дара. Ауааԥсырагьы уи аԥшӡара иеиҷаҳауеит. Иҳаҩсыз ашықәсазы апальма ҵлақәа жәпакы рыхьчара зыбзоурахазгьы дара роуп. Была идея как-то всё-таки, ну, мобилизовать, что ли, и общество, и государственные структуры, чтобы более ответственно подошли к этому вопросу. И, соответственно, я просто для себя подумал, что мне показалось недостаточным просто заявить об этой проблеме, потому что они и так все заявляли. Я подумал, может быть, получится как-то её решить, хоть какие-то деньги собрать. Около 200 человек отреагировало, кто сколько мог. Кто-то присылал 100 рублей, кто-то 500, кто-то 1000. То есть в итоге нами была собрана сумма 744 тысячи рублей. Мы закупили пестициды на сумму где-то около 300 тысяч рублей. На 20 литров можно обработать где-то около 150-200 пальм. И, соответственно, мы на те средства, которые нам были предоставлены обществом, мы обработали центральную часть города. И также я Савелию Михайловичу передал 15 литров для Гагры. Аҟәа изызҳауа апальма ҵлақәа рыхәышәтәраан аекологцәа изныкымкәа иазхьаԥшуан адунеи зегьы аҿы рхы иадырхәоз аметодқәа, ирыхәаԥшуан урҭ рылҵшәақәа. Аамҭа ишаҳнарбаз еиԥш, макьаназ Аҟәа изызҳауа апальма ҵлақәа ргәы агәабзиара цәгьам, аха урҭ ирԥырхагахо абжы шьаҭанкыла иқәыӡӡааит ҳәа аҳәара уадаҩуп. Ҭенгиз Ҭарба излеиҳәаз ала, еизгаз ахарџьала иаахәаз апестицидқәа рыла ианԥхаррахалак аҵлақәа рыхәышәтәра еиҭахацдыркуеит. Была беседа с премьер-министром. Я начал участвовать в комиссии, специальной комиссии, созданной, в которой работают вот там и «Зелёное хозяйство», и возглавляет её Савелий Михайлович Штанава. Вот, и там я сказал, что у нас есть сейчас ресурсы, у нас есть сейчас и средства, и пестициды, и мы готовы помогать. Около где-то 17,5 тысяч рублей в день, допустим, обходится работа целой команды. С этой суммой мы сможем где-то ещё около четырёх раз полностью обработать центральную часть города. Я об этом и на комиссии говорил, что нам бы не хотелось распыляться и быть уверенным, что, допустим, вот там центральные улицы города, мы сможем сохранить эти пальмы. Потому что, безусловно, без государственного участия эта проблема не решится. Аԥсны аекологиа аҭагылазаашьа шыуадаҩхаз лабҿаба иубарҭоуп. Ма аԥаҳауа, ма аӡацқьара акәӡам аус злоу, аха уигьы ашәарҭара иҭагылар алшоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Амшын Еиқәа иаҿықәын ишьҭоу ҳтәыла аклимат зналоу, аха зҵиаақәа ирԥырхагоу Европатәи ахәаҷамаҷақәа рыхкқәа рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Ашыц зфо ахәац, огневка ҳәа изышьҭоу, амармалта ашьԥты, апальма ҵла зфо абжы. Убасала, шықәсқәак рыҩныҵҟа Аԥсны 2000 гектар инарзынаԥшуа ашыц ықәыӡааит, ахәаҷ анырҵәаразы иалшо зегь шыҟаҵазгьы. Зхыԥхьаӡара рацәоу амармалта ашьԥты акәзар, аԥхасҭа ду рнаҭеит ақыҭанхамҩатә культурақәа. Иара уи адагьы ауааԥсыра рыҩнқәа ирыҩналеит, уаҟа нхарҭа ҭыԥс иалырхит. Аха арҭ нхыҵынтә иааз ахәаҷамаҷақәа рхыԥхьаӡара иҵегь иацлар алшоит. Есть список, насчитывающий больше двух десятков видов, инвазивных видов, которые потенциально могут оказаться в Абхазии там в ближайшей перспективе. Ну, среди них, конечно, одними из опасных вредитель каштана, это каштановая орехотворка. Это такое мелкое перепончатокрылое насекомое, которое является вредителем каштана, причём она поражает каштановые почки, именно цветочные каштановые почки. И таким образом дерево, поражённое, сильно поражённое этим вредителем, оно фактически не зацветает и не плодоносит соответственно. Конечно же, нанесёт существенный урон каштановым лесам, которые и без того находятся в тяжёлом состоянии из-за поражения патогенным грибом, который поразил практически все каштановые леса. Но до сегодняшнего дня, к счастью, он у нас не зарегистрирован. Но так как он есть в Краснодарском крае, вопрос его проникновения в Абхазию — это вопрос времени. Наши кипарисовые насаждения декоративные оказались сейчас под серьёзной угрозой, потому что уже на территории Сочи зарегистрирован новый вредитель, который называется кипарисовой златкой. Это жук, личинка которого живёт в ветках кипариса, она прогрызает внутренние части, и ветки кипариса отмирают. И в конечном счёте дерево, имеющее очень большой объём поражения, естественно, высыхает. Аԥсабараҿ аҿиаратә процесс зыдҳәалоу рацәоуп. Убри аҟнытә, иахәҭоуп ианаамҭоу урҭ ахәаҷақәа ралԥшаара анаҩс рыҭҵаарагьы. Аекологиа аинститут аҿы урҭ аусмҩаԥгатәқәа нарыгӡоит. Аха ус шакәугьы, аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа шьаҭанкыла иаанкылазарц азы, аинститут адиректор игәаанагарала, иҟазароуп акомитетқәа, аминистррақәа уҳәа уи аганахьала имҩаԥырго аусура ҳәа ақәызҵо ацентр. Например, сегодня вся защита растений сосредоточена в Министерстве сельского хозяйства. Это понятно, и это логично, но мы видим, что такое направление, как, например, наши парки, которые не относятся к сельскохозяйственным землям, это земли муниципальные, городские, и естественно, что для них нужно создавать иную систему защиты растений, потому что это не зона ответственности Министерства сельского хозяйства и системы защиты растений Минсельхоза. С другой стороны, значит, вредители проникают в лесную сферу, то есть в наши леса, а это уже другое ведомство, это управление лесным хозяйством. Здесь также своя сфера, для которой также надо отрабатывать другую схему, значит, организации борьбы с вредителями. В связи с этим нам, конечно, необходимо создавать новую схему защиты растений, в которых для каждого из этих направлений будет определён свой порядок реакции на проникновение того или иного вредителя со своим координационным центром, который обеспечит сбор необходимого материала и информации, мониторинг состояния, выработку и принятие решений и проведение мероприятий по борьбе с вредителем. Иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабара еиҷаҳаны ҭакԥхықәрала иазнеит Пицундатәи акурорттә наплакы. Уаҟа апальмаҵла аԥырхага азҭо абжы Аԥсны ицәырҵит ҳәа анраҳа, иаразнакала рҽазыршәит урҭ реиқәырхара. В 17-18 годах активно занимались мониторингом, когда в Абхазии, в принципе, никто не занимался проблемами пальм. У нас работают сотрудники, которые непосредственно занимаются мониторингом состояния зелёных насаждений, которые находятся на территории курорта и города в частности. Это Вероника Лейба, ландшафтный дизайнер, который занимается активно работой. Первоначально не было выявлено очагов возникновения этого вредителя, но мы достаточно в раннем этапе занимались обработкой этих зелёных насаждений, тем самым пальм. И, соответственно, в настоящее время у нас не выявлены очагов возникновения этих вредителей. Мы также активно сотрудничаем с абхазскими специалистами в этой области и с российскими коллегами. Наши сотрудники ведут активные консультации с ними. Азамаҭ Багаҭалиа иазгәеиҭеит, апальмаҵлақәа рҭагылазаашьа агәаҭаразы ахылаԥшрақәа лассы-лассы шымҩаԥырго. Иҳәатәуп Пицунда ашыц иаҭаз ааха ду анаҩс апальмаҵлақәа рыхьчара шхымԥадатәиу. Ҳаԥсабара ахьчара анагхақәа ҟамларц азы иахәҭоуп иҟоу апроблема ибзиаӡаны аҭҵаара. Убри аҟнытә аекологиа аинститут аҿы урҭ аусқәа ирызҿлымҳауп. Уажәазы алабораториаҿы ирааӡоит апальмаҵла зфо абжы. Хықәкысгьы ирымоуп арҭ ахәаҷақәа ҳаекосистема аҟны рыҿиашьа аилкаара. Аинститут аусзуҩцәа гәыӷуеит имҩаԥырго аҭҵаарақәа рызҵаарақәа рҭак ҟанаҵап ҳәа. Асида Малеиԥҳа, Алықьса Быстраков, ҷыдала алкаақәа рзы. Ари апроблема еиҳараӡак анхацәа зыргәамҵуаз акы акәны иҟалеит. Избанзар, ақыҭанхамҩа ааха ӷәӷәа анаҭеит амармалташьтә птәы. Иахьазы аспециалистцәа еиҳа имаҷхеит ҳәа азгәарҭозаргьы, макьана ари азҵаара аҵыхәтәанынӡа иӡбамкәа иаанхоит. Амармалташьтә бжьы убригьы абас иқәнагалаз хкуп, Юго-Восток Азиа аҟынтәи. Уи миграциа шыҟанаҵаз усоуп, Китаинтәи Америка иагеит. Пенсильваниа штат ҳәа иҟоуп убра. Американтәи Великобританиа иааит. Уи 1996 шықәса рзыҳәан Америка иқәнагалеит. 1999 шықәса рзы Великобританиа иааит. 2005 шықәсазы континентальная Европа ҳәа иашьҭами, Франциа, Испаниа, нас и хәыҷы-хәыҷы арахь аҿаанахо иалагеит. Рҟазшьақәагьы убыс иҟоуп. Уажә ҳара Аԥсны иҟоуп иара иашьашәалоу, иара абиологиа змоу, иара иазааигәоу шьала-дала иуҳәозар, лесной клоп ҳәа иҟами ҳа ҳҿы. Убри иашьашәалоуп абри амармалташьтә бжьгьы. Аха амармалташьтә бжьы ара ианықәнагала, иара убыс аҳауагьы, иара убыс аԥсабара аҟазшьа убриаҟара ианалеит, иҿиеит уаҩы ишимбацҵәҟьа. Насгьы ара ари ҳара афигара ҳәа ҳа ҳҿы изызҳауа, урҭ дара зфо, рхыԥхьаӡара еизызмырҳауа, иҟоуп аҵарақәа, иҟоуп егьырҭ ахәаҷамаҷақәа, аха ари ҿыцымзи, ари макьана ирыздырӡомызт, аекосистема иаламлаӡац макьана азыҳәан, арҭ анзырҵо егьыҟаӡам азы рхыԥхьаӡара уамашәа еизҳаит. Ааха ӷәӷәа ақыҭанхамҩа ианаҭеит. Аха егьа убыс иҟазаргьы, иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы Урыстәыла аспециалистцәагьы ҳацырхрааны акәзаргьы, Урыстәыла абиуџьетгьы ҳацхрааны акәзаргьы, абра имҩаԥган убри азы аусҟазшьақәа абарҭ кны рнырҵара. Абри ахьҭа аныҟоу дара рҽырӡоит аԥхаррақәа рҿы. Урҭ убысҟан реизгарақәа мариан егьин азы Аԥсны, иаша шәасҳәоит, даара аус ду мҩаԥыргеит ажәлар. Убри иагьаҳнарбеит иҳаҩсыз ашықәсанзы рхыԥхьаӡара иаҳа ишмаҷхаз. Насгьы ааха, ақыҭанхамҩа культурақәа ирырҭоз ааха еиҳа имаҷын. Аха ишәҳәар шәылшоит, араса зыҟамлеи нас ҳәа. Ну, араса зыҟамлоз иазоуп, уи ари мырмлташь бжьы иахҟьаны акәӡам. Уи зыхҟьаз ҽа мзызқәак ыҟоуп, аха убри амзызгьы ианаамҭазгьы иаҭахын аҟаҵара, грибок ҳәа изышьҭоуп. Уи иҟан иара, хымԥада, аха асҵәҟьа иҿианы иҟаӡамызт. Уажә арҭ амырмалташь бжьқәа аныҟала, арҭ уа иқәтәаны, нас аманҭа сорос ҳәа зышьҭоу амицелиқәа убри рыманы арҭ ԥыруа идәықәымзи, аҿкы иахьырыгӡеит зехьынџьара. Убри аҟынтә сынтәа иҟалаз араса аҟамлара зызку еиҳарак ахәаԥа ауп абри абжьы аасҭа. Аха убри, издыруеит сара, ақыҭанхамҩаҿгьы аминистрраҿы имҩаԥыргоит убрахь уи аус мҩаԥгатәқәа, хымԥада сынтәа ирылшап ҳәа сгәы иаанагоит аиқәырхара араса. Абжьы арантәи ҳаиааиуеит, иқәаҳгоит ҳәа аҳәара иашахаӡом, уи алалароуп иара аекосистема Аԥсны иҟоу, нас убри аекосистемаҿы дара реизыҟазаашьа ишьақәнарӷәӷәалароуп рхыԥхьаӡара. Ну, иҟоуп убра еиҳаракырак, убри аиҳаракыра аҟынӡа ианнеилак инаркны еиҳамхо. Убри дара зфо ҵарақәак ҟалароуп, дара зфо хәаҷа-маҷақәак иҟалароуп, убри еиҳамхо. Убри еиҳамхо ианыҟала, нас аахагьы иҟарҵо уаҩы иныруа иҟалаӡом. Ҳтәыла аԥсабара аԥшӡара, иамаз ацқьареи аҳауа зҩыдеи ракәын еиҳараӡак аԥсшьаҩцәа рахь иаӡыԥхьалоз. Иахьа аекологиа аҭагылазаашьа ауадаҩрақәа ацзаргьы, ҳара иаҳуалуп иара аиқәырхара, избанзар уи аԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш ауп. Еиуеиԥшымыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь ҳхаркәшеит, иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит, ҳара иҟаҳҵеит ҳхатә лкаақәа, абзиараз иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.